Oh, gear 1. Hindi mo muna to. Di muna. Oh, handbrake. Sige, lakad na tayo. Tanda lang. Tandaan. Galing. Saan tayo liligo? Sa dulo? Ha? Hindi, dyan na. Stop muna, stop. Brake ka muna, brake. Brake konti. Clutch down. Ako. Sige, kaliwa mo. Huwag mo muna masyadong kaliwa. Sige, clutch up. Andahan, brake. Nakaliwa ko. Oh. Sige. Andahan. Bakit? Brake mo, brake. Sige pa, sige. Namatay, yung makina. Sige, ano mo na. Ignition mo lang, ignition. Kung matatagalip pa mo sa clutch. Sige. Sige, konting ng clutch. Sige. Bawi na. Oh, brake mo konti, brake. Brake, mabilis tayo. O, sige. Huwag kang kabahan, ha? Huwag ka nakabahal sa'yo. Galing. Yan, straight lang yan. Straight lang yan. Saan binibigyan? Ikaw. May biglang epal na nag-diretso. Stop ka muna dyan. Brake. Brake konti. Konting brake. Pag nag-brake ka, clutch down mo. Brake, clutch down. Kaliwa mo. Baka kanan. Ay, kanan mo pala, kanan. Clutch down todo. Kanan mo muna. Kanan. Yan. Sige, habang naka-clutch up mo na. Konti-konti lang. Sige. Bawi na. Pa. Ay, puro liko. Sige. Bawi mo na yan. Bawi na. Yan na yan. Isa pa. Bawi. Brake. Dahan-dahan brake. Tapos. Sige. Dun. Sige pa. Clutch up po.